Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 17 pan 37 ciang. Kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a man takpi kong genin ah, van le lei a mangthang zongin, a vekpi-in a kicin matengin, hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin maimang ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih Pasian thupiakte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih loh nadingin a hilh peuhmah vantung gam sungah a neu pen hi ding hi. Ahi hangin thupiakte zui-in midangte a hilh peuhpeuh vantung gam sungah milian hi ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong genin ah, note diktatna in Lai Siangtho siamte le Farisee-te sangin na diktat zaw kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding uh hi. Tanglai mite tungah mi na that kei un, mi that peuhmah in thukhenna a thuak ding hi ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken kong genin ah, a sanggam tungah a hehte peuhmah in thukhenna a thuak ding hi. A sanggam kiangah kimanna nei lo ci-in a ko mi in uliante mai-ah thusitna thuak ding uh a, mihai ci-a a simmawh mi peuhmah hell meikhuk sungah khulna a thuak ding hi. Tua ahih ciangin na biak nading nate ap dingin biakna tau-ah na pai laitakin na sanggam in na tungah lungkim lohna khatpeuh a neihna thu na phawk leh, na biak nading nate biakna tau mai-ah nusia phot inla, pai-in amah tawh kilemna bawl masa phot in. Tua khit ciangin pai kikin na biakna nate pia pan in. Thukhenna zum hong tun na langpa tawh zum na paikhawm laitak, a hun a hoih lai-in kilem nading hanciam mengmeng in. Tua hi kei leh amah in thukhen mangpa khut sungah hong ap ding hi. Thukhen mangpa in kumpi ulianpa khut sungah nang hong ap ding a, amah in thong sung hong den nading hi. A man takpi kong genin ah, na liausum ding na piak khit matengin thong sung panin na suakta ngei kei ding hi. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding hi, a cihna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong genin ah, mawhpih nopna tawh numei khat peuhmah a ente in a lungsim sungah tua numei tawh a mawh khin ahi hi. Na taklam mit in khelhna hong tut leh khelkhia inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bupin hell khuk sung na tun sangin na pumpi na khat pia lemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. Na taklam khut in mawhna hong tut leh sattan inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bupin hell sung na tun sangin na pumpi na khat pia lemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. A zi a ma nuam peuhmah in makna lai pia ta hen cih thu a omsa ahi hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong genin ah, pasal dang tawh a mawhna hang lo ngal thu dang khatpeuh paulapin a zi a mak a, a zi in pasal a neih kik leh numei le pasal mawhna a bawl a suak hi. A kimasa numei a tenpih peuhmah mi zi tawh a mawh a suak hi. Tua banah khanglui mite kiangah zuau thu ah na kiciam kei un. Topa tungah na kiciamnate ciampel kei unla, amah tungah na kiciam bangun tangtun un, a kici thu na za khin uh hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong genin ah, na kiciam peuhmah kei un. Vantung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh vantung in Pasian tokhom ahi hi. Leitung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh leitung in Pasian khengakna ahi hi. Jerusalem khuapi tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh kumpi lianpa khuapi ahi hi. Na lutang uh tawh zong na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh na samzang khat a kang a vom dingin na bawl thei kei uh hi. Na gen thute peuhmah uh ah a hite hi mah ci unla, a hi lote hi lo ci un. Hih sangin tamzaw leh hoih lohna panin hong pai ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.